teman-teman, di sini ada bayi kucing yang sangat lucu sekali. Bayi kucing ini mengeluarkan suara meong-meong yang kedengarannya membuat kita jadi greget aja. Di sini juga ada banyak anak-anak kucing yang lucu dan gemoy banget. Semoga mereka semua dalam keadaan sehat terus ya. Oh ya teman-teman, gimana puasanya hari ini? Semoga masih tetap kuat menjalankan ibadah puasa ya. Lebaran sudah semakin dekat nih. Semoga kita semua tetap sehat selalu. Dan jangan lupa tetap menjaga kesehatan ya. Karena akhir-akhir ini, hujan terus melanda setiap hari. Jadi kita selalu berdoa meminta agar badan kita tetap sehat terus. Oke deh teman-teman, ikuti terus keseruan si kucing-kucing meong ini ya. Bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe.